Шупашкарти Богданка микрорайонта куҫ умӗнчех ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ҫак проекта СУОР компани Раҫҫей Перекет банкӗ пулӑшнипе пурнӑҫа кӗртет. Строительсем канмалли кунсӑр 3 сменӑпа вӑй хураҫҫӗ. Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӑн председателӗ Сергей Мальцев ҫӗнӗ район вырӑнӗнче пулса йӑлтах хӑй хак пачӗ. Ҫӗнӗ те хӑтлӑ ҫуртсем, ача-пӑча вӑйӑ лапамӗсем, парксемпе садсем. Тепӗр темиҫе ҫултанах Богданка микрорайон тӗпрен улшӑнмалла. Сад районӗ 13 микрорайонран тӑрӗ. СУОР компани ҫак проекта Раҫҫей Перекет банкӗпе пӗрле пуҫланӑ. Сӑмах май, хула варринче ҫӗнӗ район ҫӗклес шухӑш та Владимир Ермолаевпа Раҫҫей Перекет банкӗн правлени президенчӗ Герман Греф тӗл пулсан ҫуралнӑ. Шӑпах вӑл 5 ҫул каялла ҫӗршывра инфратытӑма аталантарма инвестици фончӗ йӗркелени пирки пӗлтернӗ. Кӗске хушӑра компани ӗҫченӗсем бизнес-проект ҫырса хатӗрленӗ. 2009 ҫулта инвестици килӗшӗвне ҫирӗплетнӗ. Ҫапла майпа 1 миллиард та 100 миллион тенкӗ илнӗ. Ҫак укҫана ӗҫе хывма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Пулӑшӑва пула паян сад районӗнче хваттер хакне пӗр шайра тытса тӑма май пур. Пӗр тӑваткал метршӑн 33 пин тенкӗ. Хак ҫур ҫул каялла та ҫакӑн пек пулнӑ, паян та улшӑнман. Сад районӗнче 2 миллион ҫур тӑваткал метр ҫурт-йӗр пулмалла. Ҫынсен пурнӑҫне май пур таран меллӗрех, хӑтлӑрах тума тӑрӑшаҫҫӗ. Аталану проектӗнче шкулсемпе ача сачӗсем те, суту-илӳ вырӑнӗсем те пур. Сад районӗ 120 пин ҫыншӑн тӑван кӗтес пулӗ. 60 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хатӗр те ӗнтӗ. Тепӗр ҫул 2 хут ытларах хӑпартасшӑн. Ҫуртсене темиҫе уйӑхра тума вӑй ҫитереҫҫӗ. Ҫакӑ строительство пуҫланичченех пысӑк ӗҫ тунипе ҫыхӑннӑ. Ҫуртсем патне мӗнпур коммуникаци ҫитнӗ. Стройматериалсем кӑларассине те йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне ӗҫ-пуҫ самантлӑха та чарӑнмасть. Техника тата строительсем уйӑхне 30 кун, талӑкне 24 сехет ӗҫлеҫҫӗ. СУОР пӗрлешӳ генеральнӑй директорӗ Владимир Ермолаев пӗлтернӗ тӑрӑх, паян кунта 1600 ҫын вӑй хурать. Чӑваш строителӗсене яланах хакланӑ, халӗ вӗсем хӑйсен пултарулӑхне тӑван ҫӗр ҫинче кӑтартма пултараҫҫӗ, тет пӗрлешӳ ертӳҫи. Сергей Мальцев ку проект чӑнах та хӑйне евӗр тет. Уйӑх ҫурӑра ҫурт ҫӗкленине хам куҫпа курас килчӗ. Строительство вырӑнне килнине ҫакӑнпа сӑлтавларӗ вӑл. Перекет банкӗн клиенчӗсене, хулара пурӑнакансене кунта килсе курма, хваттерсем туянма тата Перекет банкӗн ипотекипе усӑ курма сӗнчӗ вӑл. Сӑмах май, сад районӗнче хваттер туянакансене банк ҫӑмӑллӑх парать. Кредит 12% кайса ларӗ. Ҫурта туса пӗтерсен вара 11% пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев.